and Dad taught me how to grow flowers. I wish they could have taught me so much more, though. โอเคสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอเกมเมมโมรีนะครับแล้ววันนี้เรากลับมาที่ Memento Mori กันอีกครั้งนะครับผมก่อนที่เราจะไปลุยกันครับผมคือผมได้น้องกดแล้วโชคดีมากได้น้องมาเฉยเลยน้องน่ารักมากแต่วันนี้เราจะมาเล่นเล่นน้องเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆละมาลุยเลยเดี๋ยวผมต้องไปอัปเกรดน้องก่อนนี่หว่าลืมเดี๋ยวเล่นได้ไม่ไกลโอเคแค่นี้แล้วเนาะมาลุยI lived in a town where the gap between the rich and poor was severe. It was a harsh world, especially in the slums. Lifeless bodies of orphans were constantly piling up in the streets. These poor children didn't even get to experience growing up. I have to do something. I have the ability to save the lives of these children. I can't just leave them be. That's why I decided to build an orphanage in these slums. Even with this, though, the children are still in danger of losing their future. I can't let that happen. As an adult, and as the mother to these children, I must protect their futures. ครับผมน้องอยู่ในสลัมก็คืออย่างที่เห็นก็คือในสลัมก็แบบว่าคนจนนะเด็กก็ถูกทอดทิ้งพ่อแม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะเด็กก็เป็นแบบเด็กกำพร้าเยอะแยะแล้วข้างถนนก็แบบว่ามีศพของเด็กกำพร้ามากมายเลยอะไรประมาณนี้ครับผมหรือศพของเด็กๆเล่นเนี่ยนะน้องเลยตัดสินใจที่จะเปิดโรงเลี้ยงเด็กกำพร้าครับผมแล้วก็พยายามที่จะปกป้องอนาคตของเด็กเหล่านี้Children and I started our new life together in the slums. But the nobles were disgusted at the sight of our orphanage. สังงั้นอะ Oftentimes, the adults in town would beat the children so violently. จริงดิ That Belle had to fight to protect them. I hate those adults. They hurt my children, causing dark thoughts to take root in their hearts. I can't let this continue.I pulled my darling children into my arms and consoled them as best as I could. You mustn't let yourselves be controlled by dark thoughts. Violence doesn't solve anything. The true answer is forgiveness. Let yourself be compassionate, and you'll get through to them. So let's believe in the love that people have in their hearts. ก็คือครับผมน้องก็บอกว่าแต่ว่าพวกคนรวยก็ไม่ได้ชอบอะไรโรงเลี้ยงเด็กกำพร้านี่นักหรอกถ้าเกิดมีเวลาพวกนี้ก็จะทำร้ายเด็กครับผมทำให้พวกเด็กพวกนี้นะเกิดความคิดด้านลบเว้ยแต่น้องบอกว่าอย่าให้ความคิดด้านลบมาครอบงำเราใช้ความดีตอบแทนใช้ก็คือให้คิดในแนวบวกไว้ครับผมแค่นั้นแหละคิดในทางบวกไว้ Days went by, and it was time for Belle to finally leave the orphanage. It'll feel a little lonelier here, but it doesn't mean we'll never see each other again. I have to send her off with a smile. Hey, Belle won't be able to leave if everyone keeps crying. As I was calming down the children, Belle hugged me from behind. Can I come back and visit?Belle looked like she felt embarrassed saying those words to me. But of course. This will always be your home, Belle. So visit whenever you please. Belle blushed as she smiled back at me. Then she spread her wings and left the nest.
I tried to be strong in front of the children, but Belle's departure left a big hole in my heart. Then one day, something happened that overwhelmed me with happiness. ก็คือวันหนึ่งครับผมเด็กคนหนึ่งที่โรงเรียนเด็กกำพร้าก็โตเต็มที่แล้วเนาะถึงเวลาที่เธอต้องออกไปสู่โลกภายนอกเผชิญโลกภายนอกด้วยตัวเองครับผมทุกคนก็บอกลาเธอครับผมเด็กคนนี้ชื่อเบลบอกว่าหนูจะกลับมาเยี่ยมได้หรือเปล่าเขาบอกน้องก็บอกว่าแน่นอนสิที่นี่คือบ้าน ที่นี่คือบ้านของเธอนะเพราะฉะนั้นจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้แล้ววันหนึ่งเรื่องดีๆก็เกิดขึ้นครับผมไม่ใช่สิต้องบอกว่าก่อนที่เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นคือพอเบลไปใช่ไหมทำให้หัวใจของน้องหว่าเวมากๆประมาณนั้นแต่พอเบลกลับมามึงก็เป็นเรื่องก็ทำให้เธอรู้สึกแฮปปี้มากเพราะเธอน่าจะมีครอบครัวมึงเดานะจะเดาเลยลุยกันเลยดีกว่าครับผมThe children threw a small party for me. ไม่ใช่ Unpeeled potatoes, the remnants of apples, and a bouquet made of wildflowers. I was floored. When were they able to pull this off? We'll work extra hard now that Belle's gone. So feel better, please, the children said as they gifted me a picture. You all did this to cheer me up, didn't you? I wrapped my arms around the children, doing my best to hold back the tears. Thank you, my dear children. These children are my reasons for living. I hoped, with every fiber of my being, that this moment would last forever. ครับผมคือพวกเด็กๆก็เห็นครับผมว่าน้องเขาเศร้ามากพอเบลจากไปใช่ไหมเด็กพวกนี้เลยนี่จัดปาร์ตี้เพื่อทำให้น้องเขารู้สึกดีขึ้นแค่นั้นเองแบบว่าน้องบอกว่าพวกนี้ทำอย่างนี้กันได้ยังไงกันนะแหมน้องก็ดีใจอะไรประมาณนี้One day in town, I found an orphan being victimized by the witch hunt. I didn't hesitate to save her. But then the townspeople said to me, "Witches don't deserve to live." How could you all say something like that? It doesn't matter if they're nobles, beggars, witches. Everyone has the right to be happy. There's not a single child out there who doesn't deserve happiness. If the world rejects this child solely because she's a witch, then I'll take her in. She's more than welcome in our family. I brought her home, paying no heed to anyone who tried to stop me. But that night, tragedy struck. เรียบร้อยก็คือวันหนึ่งครับผมน้องก็เจอเด็กคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดแล้วก็กำลังจะถูกฆ่าแล้วนะแต่น้องเขาเข้าไปปกป้องครับผมแล้วบอกว่าเด็กทุกคนควรที่จะได้รับความสุขครับผมแล้วผู้คนในหมู่บ้านก็บอกว่าอย่าทำอย่างนี้เลยจะไปปกป้องจะไปช่วยแม่มดทำไมน้องก็บอกน้องเขาก็ไม่สนก็น้องก็พาเด็กแม่มดคนนี้กลับมาที่โรงเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นKill the witch! Townspeople shouted, trapping us inside the orphanage. เรียบร้อย Before setting it ablaze. โอ้โห Now we can finally take out those disgusting pieces of trash. เรียบร้อยกันจบกัน Trash? That's right. They've always hated the sight of us. That witch was merely the opportunity they needed. This was all bound to happen. And the one who gave them that opportunity was me. ชัดเลย It's hot. Save me, begged the youngest boy. He was the first to die. จบ The กัน next was the timid one. Then the mischievous one.
Just like that, one by one, the children's lives left their small bodies as I held them in my arms. He kept crying out to me until the very end. Save us, Miss Val. No. Open your eyes. I shook their bodies over and over. But not one of them ever woke again. ก็ครับผมคือคนในหมู่บ้านนะครับผมหรือคนรวยเนี่ยนะก็คือพวกนี้ก็ไม่ได้ชอบโรงเลี้ยงเด็กกำพร้าอยู่แล้วใช่ไหมเห็นว่าที่นี่คือขยะครับผมแล้วพอดีว่าวาวนั่นแหละน้องเขาก็แบบพอพาเด็กแม่มดกลับมาใช่ไหมก็กลายเป็นว่ามันเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกนี้มันเป็นเหตุผลให้พวกนี้จัดการที่นี่ซะโดยที่ไม่มีข้อคอรหานินทาครับผมสรุปก็คือคนในหมู่บ้านอ่ะต้อนให้พวกนี้ขังพวกนี้ไว้ในโรงเลี้ยงเด็กกำพร้านั่นแหละแล้วก็จุดไฟเผาเลยแล้วเด็กก็ตายเรียบเลยครับผมเหลือแต่น้องคนเดียว When I came to, I was surrounded by flames. กว่าจะรู้ตัวอีกทีนึงก็ถูกล้อมรอบไปด้วยไฟแล้ว Embracing something black. With a touch, it crumbles to dust. What is this? How can those people do something so horrible? What did these children ever do to deserve this? Nothing. They've done their best to live without bothering anyone else. เหรอ But those monsters. Damn it. Damn it all. To hell with love. To hell with kindness. They did nothing to protect my children. I was a fool to have believed that there were any sort of morals in these monsters. I was wrong about everything. People's hearts, kindness, love. I should have never believed in any of it. Unforgivable. Those monsters won't get away with this. I will drag every last one of them into their fiery graves. This town, these people, this entire world. I will incinerate it all. Everything will burn. สุดๆครับผมก็น้องก็นะตกสู่ด้านมืดอย่างเต็มตัวประมาณว่าไอเด็กพวกนี้ไปทำอะไรพวกมันทำไมก็คือนั่นแหละความรู้สึกด้านลบทั้งหลายแหล่น้องต้องเข้าใจว่าน้องเขาเห็นเด็กพวกนี้เป็นลูกตัวเองเนี่ยนะแล้วน้องก็เลยแบบว่าโกรธเขาบอกว่าเฮ้ยมันเด็กพวกนี้ไปทำอะไรพวกแกมีแต่พวกแกเนี่ยที่มาโกรธเกลียดพวกเขาแล้วก็แบบน้องเขาบอกว่าทำไมฉันถึงเชื่อนะว่าคนน่ะจะมีความดีทุกคนมีความดีอยู่ในตัวมีความรักมีความปรารถนาดีอะไรเงี้ยนะน้องก็บอกว่าน้องเข้าใจผิดมาตลอดเพราะฉะนั้นน้องจะเผาให้เรียบครับผมคนในหมู่บ้านแห่งนี้โลกใบนี้เผาเรียบตกสู่ด้านมืดเต็มตัวเลยมาเอาน้องคนนี้ต่อวันนี้ผมไม่น่ามาแปลเลยเหนื่อย Not a single shot I fired hit its mark. Despite all my training, day in and day out, I see no improvement. Why? It's enough to make anyone begin to doubt themselves. Losing out to my own frustration, I pounded the table in anger. The sudden commotion shook a nearby officer abruptly from his daydream. But I paid no mind. I hate using firearms. The world I see as I focus my eyes over the barrel, the smell of gunpowder wafting under my nose. It all reminds me of that day.
ก็คือน้องก็ฝึกครับผมฝึกยิงปืนยิงแล้วยิงอีกยิงแล้วยิงอีกแต่ความสามารถของน้องเขาก็ไม่ดีขึ้นเลยครับผมจนถึงขั้นที่แบบว่า เอ้ยน่าจะยอมแพ้ได้ละมั้งอะไรประมาณนี้ครับผมเป็นใครก็คิดว่าน่าจะยอมแพ้ได้แล้วสักพักหนึ่งน้องก็บอกว่าเนี่ยน้องอ่ะเกลียดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับปืนครับผมเกลียดปืนเกลียดกลิ่นดินปืนเกลียดมุมมองที่ตอนยิงปืนอะไรเงี้ยนะเพราะว่ามันทำให้เธอคิดถึงวันนั้นวันไหนก็ไม่รู้เอ้าเดี๋ยวก่อนนะทำไมเป็นศูนย์ล่ะโอ้ยกดผิดโอ้ยกดผิดอะไรวะเนี่ยผมทำอะไรอยู่อ๋ออยู่นี่โอ้ผมไม่ได้อ๋อเหรอขอโทษไม่รู้เลยครับผมมา When I was young, I lived in a village out on the borderlands. นี่คือวันนั้น It was ใช่ a ไหม dull sort of place. Nothing much to it. A childhood spent between tiring farm chores and dreadful boredom. So when I heard news that knights from the Church of Longinus would be paying us a visit, I nearly leapt with joy. As a child, I fantasized about joining those holy knights on their witch hunts. Hey, Ma, you think they'll tell me about their adventures? Seeing me restless and excited, my mother simply smiled. ครับผมก็คือน้องอยู่น้องเกิดและโตในบ้านนอกนั่นแหละแล้ววันหนึ่งพวกทหารของโบสถ์ของลองกินูสเนี่ยนะโบสถ์ลองกินูสก็มาครับผมแล้วน้องก็ตื่นเต้นมากแล้วแบบว่าอยากจะไปคุยกับพวกนี้แล้วฟังว่าพวกนี้ไปเจออะไรมามั่งอะไรประมาณนั้น Then the day came, and the knights arrived. The sight of them, looking down from high atop their horses, adorned in their glistening armor, was simply overwhelming. Not one of us could speak. My excitement gave way to awe. Finally, one of those knights I had so long adored broke the silence. We have word there is a witch among you. And just like that, it all began. ครับผมก็คือวันที่ไอ้พวกอัศวินนี่มาถึงใช่ไหมแบบมันช่างเท่มากๆครับผมทั้งชุดเกราะชุดเครื่องแบบนั่งอยู่บนม้านะอะไรประมาณนี้ทุกคนแบบว่าทึ่งกันหมดเลยครับผมแหมแบบว่านะเหมือนเห็นฮีโร่ตัวเป็นๆอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็คือแบบว่าพอเห็นอย่างนั้นทุกคนก็ไม่รู้จะก็ทุกคนก็พูดไม่ออกอ่ะแต่หนึ่งในอัศวินก็เลยบอกพูดมาว่ามีแม่มดอยู่ในกลุ่มพวกนายจบเลยจบกันเงียบเลยเงียบกริบ I looked on as the people I had grown up with were dragged away, tossed into a raging fire in the town square. One after another they burned, until it was my own mother's turn. เอาจริงดิ She called out to me, screaming through the flames and the smoke and the pain, again and again and again. I don't remember much after that. But the scene remained seared in my mind from that day on. ก็คือไอคนของโบสถ์ไออัศวินพวกนี้มาบอกว่ามีแม่มดอยู่ในกลุ่มพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็จับเผาเรียบเลยครับผมโอ้โหจับทุกคนเผาเลยน่าจะเป็นพวกผู้ใหญ่อ่ะไม่งั้นน้องคงไม่น่ารอดมาThe smell of burning flesh and sounds of death and torment haunted me, shackling me from moving forward. And they all come roaring back every time I pull the trigger. But now I found something to live for. For the drowsy officer there on the training range.
for my fellow soldiers. I need to overcome my past to defend them. It is for them I choose to wield my weapon. อะไรวะนี่มันพล็อตทวิสต์มาตรงนี้ได้ไงเนี่ยแต่ว่าน้องบอกเพราะความทรงจำนี้แหละแล้วเพราะปฏิกิริยาของทหารออฟฟิเซอร์ที่แบบว่ามองมาที่เธออะไรอย่างเงี้ยนะทำให้เธอรู้ว่าเธอน่ะต้องเปลี่ยนตัวเองครับผมเพราะเธอต้องการปกป้องคนเหล่านี้ At last, the time has come. The battlefield awaits. Everything is different from that fateful day. My comrades, my enemy. But I know what I must do. That hasn't changed. I march into battle to fight for my comrades and to protect the citizens. But my anxiety and my trauma still torment me like shackles. Do I have what it takes to pull the trigger without hesitation? Without fear? Will my anxiety bring misfortune to my comrades? To him? That was my only concern. ครับผมพอวันที่ต้องต่อสู้ก็มาถึงครับผมเธอก็มุ่งหน้าสู่สนามรบใช่ไหมเพื่อฆ่าศัตรูและปกป้องพวกพ้องของตัวเองแต่ว่าอดีตของเธอก็ยังตามมาหลอกหลอนเธออยู่ดีทำให้เธอสงสัยในตัวเองว่าเธอจะทำได้เหรอเธอจะปกป้องทุกคนได้เหรอโดยใช้ปืนเนี่ยนะอะไรประมาณนี้My comrades are hurt, and the enemies close in. I'm the only one left. My unit has fallen. I had to do something. Then I felt a warm light radiating from behind me. He and all my new friends were smiling at me. That's right. I'm not alone. We all fight for the same ambitions. Now's the time. I pulled the trigger. The bullet flew straight towards the enemy, piercing through him. Ma, I finally did it. I protected everyone. My fears have yet to disappear. And I'm certain they will continue to haunt me relentlessly. Thus, I swear to stand alongside those fears and continue to fight to break these shackles. I'm stronger now. So, I know I'll be okay. ก็ครับผมน้องก็พอเห็นว่าศัตรูเริ่มเข้ามาใกล้ใช่ไหมทีมเราเริ่มแพ้แล้วครับผมแล้วน้องก็แบบว่ารู้สึกถึงแสงด้านหลังของเธอหันไปมองอ้าวพวกเพื่อนของเธอเพื่อนใหม่ของเธอก็ยิ้มให้เธอครับผมทำให้เธอมีกำลังใจแล้วก็ยิงกระสุนของเธอออกไปแล้วเธอก็บอกเธอปกป้องทุกคนไว้ได้และน้องก็น่าจะมุ่งหน้าและสู้ต่อไปครับผมแค่นั้นแหละเพื่อไม่ให้ความสิ่งเพื่อจะปกป้องพวกพ้องของเธอต่อไปและไม่ให้อดีตของเธอมาตามหลอกหลอนเธอต่อไปประมาณนั้นงงไหม แบบมาแบบไม่มีปีไม่มีคลุยแล้วก็จบแบบไม่มีปรีไม่มีคลุยเหมือนกันโอเคครับผมทุกคนวันนี้ผมแบบค่อนข้างเหนื่อยเลย แปลได้แย่มากแล้วไว้ค่อยเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ